Ɛn mi nan ta̱a̱ kä ɣöö bi rɔɔdɛ prepare dɔ̱ŋ tɛkɛ warɛgak mi cia nɛn dɔ̱ŋ cä gɔ̱r gua̱a̱th mɔ. Warɛgak nan cä gɔ̱r mi nan min cä ker. Kɛ ɣöö la dee wäär kɛ gua̱a̱th tɔ̱ nan pay wä cä ker cä wä. Cä warɛgak mɔ cä pɛl gɔ̱r kɛ ɣöö dee kulɛ bä ruac kɛ kui̱dɛ. Dɔ̱ŋ cia warɛgak mɔ cia jɛ, but sadly, mi ɣän kua̱r rɔɔdɛ prepare tëëkɛ mi tekɛ na piny wanɛmɛ. Mi dɔ̱ŋ te na ruacdɛ määth. Kanɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r i̱ bɛ cop kä gua̱a̱th bɛ cop thi̱n in tämɛ. Mi ɣän kua̱r rɔɔdɛ prepare kɛ ɣöö dee bi ruac kɛ kui̱ kä ɣöö ba Riek Machar kɛnɛ Nuääri ba kɛ naŋ luɔ̱w ɛ ja̱a̱ŋ ɛ run. Kɛ ɣöö ɣän la go̱o̱rɛ ɣöö bä ŋɔak bakɛ jɔl kɛ go̱o̱ri gɔaa, bä yua̱t kä South Sudan kɛɛliw, ɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ mɔ. Mi tɛkɛ mi go̱o̱rɛ ɣöö bä ruac kɛ kui̱dɛ bä jɔl kɛ go̱o̱r, ɛ bä luɔt ɛ bä kɔn jiääk gɔaa. Cuɔ tek kä ɣöö nɛnɛ ɣän dee cu bi la̱r min ŋa̱cä bɛ dhäp. But in tämɛ ca ŋä distracted. Ca ŋä distracted kɛ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ cɛ wä jɛ. Message mɛ share. Share kä romni kɔn diaal amäni romni juri. Kä ruac mɛ bä lat bä la̱r Gar IO. Gar IO Gatdɛ Machar kɛnɛ Lɔw Nuer community. Ɣän mɛrɛ ɣä li̱p ma. Message mɛ bä gɔ̱a̱r, ɛ te mi liɛŋ ɣä gɔaa, malɛ duɔ̱ɔ̱r ɣän ca yɔɔr kä mi liɛŋ ɣä gɔaa kala mɛrɛ ɣä moc kɛ sam kiɛ ku comment guam wä yes. Liŋ nɛ ji̱. Ɛn jɛn ɔ cä ŋa̱t däŋ cä wä gök. Mi liɛŋ ɣä a go̱o̱rä wä bä liŋ. Wä mi, I mean, bä nɛn wä mi liŋ yɛn ɔ. Ku tha̱a̱ŋ guɔ̱n mi ca yɔɔr kä la, okay. La lɛl rɔɔdɛ. Okay, yes, yes, okay. A ɣän tämɛ go̱o̱rä wä ruac mɛ bä latdɛ bä lar Gar IO kɛnɛ Gar Lɔw community. Kɛnɛ mɛ cɛ gɔaa. Tämɛ kɔn mɛ kun a la fight. Kɛ ɣöö te na ko̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋɛ. Cɛ gɔaa ɣöö ba wee mi la̱t kɛ ni ti ca rɔ̱diɛn lo̱t. Ɛ yɛ lar nɛmɛ. Cäŋ ɛ dan ga̱r ɛ wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Amäni yɛ Lɔw. Mëë ci wur cɔal i̱ wi̱i̱ yuɛt. Mëë cɛ lar wee bɛ tɛk gɔbär kä Gat Macar. Ko ca Gat Macar ca lath kä sijin. Ɣän ka luk diɛw jɛ, ɣän i̱ ram mi kɛl mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri jiö mëë dan. Yɛn kä la Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä IO. Kä yɛn, wur cɔal i̱ wi̱i̱ yuɛt ɛ. Min mi mëë ci Riek Macar a lät, jɛn cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ jɛ. Ruac mɛ cä lat mëëdan. Bä gar mi la jiäk i̱ jur jɛn ɛ. I̱ yɔɔ. Mi canɛ kulɛ wee cuɔ̱ŋ la kɛɛl kɛ kɛ. Ba thok muɔ̱t ba kulɛ loc kɔn. Ɛn tämɛ i̱ thokdan ɛ. Gat wi̱i̱ yuɛt cɛ kɛ mi jiäk cɛ kuany gaari. Kä kɔn tin kuanɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Amäni jur ti kɔ̱kiɛn. Kuanɛ kɛ la mobilize ɣöö mätdɛ rɔ̱dun wur cɔal i̱ wi̱i̱ yuɛt. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ. Wi̱i̱ yuɛt cɛ kɛ mi ci rɔ lol cɛ kuany. Ni ɛ walɛ ku kɔn lɛ bul kä celebration. A cäŋ cɛ lɛ ti thi̱n ɛn Galuk. Kɛ ɣöö cɛ gat yual i̱, I mean, cɛ governor duŋ Upper Nile cɛ kuany. Nɔmɔ ciɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɛ. Lakin mi la problem jɛn ɛn. Ciɛ yɛ Lɔw, liɛŋɛ ruac in lat ɛmɛni gɔaa. Cäŋ ɛ dan mëë cä wee kuac yɛn diaal, kuac yɛn gar, special yɛn gar UN. Cɛ jiɔk wuni. Wuni wur cɔal Kur ba yɛ. Bɛ kɔn nöŋ mi kelɛ ni walɛ. Bɛ duɔ̱p ɛ dan ɛ cuɔ bi la jɛ, cuɔ bi jiök mëë ciaŋ bi jɔɔt ɛ. Galuk ɛ ca nɛy diaal a ba bɛ jɛ jiɔk, okay. Ram mi guic jɛ wee ca Mathin kɛ duɔ̱p mi ci rɔ lotdä malec kɛ kui̱ dhɔaran. Kar in temɛ mɛ te ruac thokdan ɛ wi̱i̱ yuɛt. Cɛ luk ba yɛ cɛ order. A ɣöö ba nɛɛk gat wi̱i̱ duni ba kä rɛy lɔkä. A ruac mɛ ciamäni. Ala wä lät i̱ ca̱p ti kɔn la ca̱pkɛ i̱ te wä kɛ wä i̱ kar wec duel i̱ go̱o̱rɛ wä bɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ. Ala ɣän i̱ jɛ mɔ wä wi̱c yɛn. Wut i̱ di̱t mɛ cɔal i̱ kar wec duel mɛ tɛɛ dɔɔrɔ. Cɛ tɛɛ dɔɔrɔ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kɔn diaal mɛ cuŋ kɛl ɔ mɛ cuŋ kɔn kɛl kɛ jɛ wi̱c yɛn ɛ gaari. Mi ji̱n ram mi te kä United States te mi jɔɔni ɣä pieri. Mi ji̱n ram mi te kä Canada jɔɔni rɛy nɔɔk ɣän te mi. Ar kɔn i̱ ciö mɛ te nɛ kui̱ri kɛ jɛ guam bär gaari. Ci yɛn gaari kɔ wut i̱ wec gua̱a̱r. Yɛn lɔw. Tämɛ cäŋɛ danɛ ci duŋ kuɔr ja̱a̱n ɛn ɔmɛ cɛ tuɔɔk. La da̱n ni wä na mi thilɛ ni mär. Ba cɛ na lar kɛ ta̱a̱ cieŋ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ni ba päl ɛmär. Wur di̱t cual gat wec duël ɛ. A ku ja̱l kɛɛl kɛ jɛ kiɛ cir jiäl kɛɛl kɛ jɛ. Canɛ lar a nyuur gua̱a̱ nyuur thi̱n ɔ. Wur di̱t cual Riek Macar ɛ. A jiäl kɛɛl kɛ jɛ walɛ ci jiäl kɛɛl kɛ jɛ. Canɛ lar a nyuur gua̱a̱ tɛ nyuur thi̱n ɔ. Tämɛ cakɔ lät kɔ cakɛ päl. Kɛ kui̱ wee wur di̱t cual Riek Macar ɔ. Ku wä ben ciɛ decide biɛ nɛ ɔ. Ba cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kä ci nɛy nɛɛkɛ politically. Kari walɛ dee wur mi cual i̱ wi̱i̱ yuɛt. Dee bi ciem ni wee wur di̱t cual i̱ gat wec duël. Tɛm mi dee lar kui̱dɛ. La̱ny dee jiäkɛ. Ɛ jɛn cia nɛn cɛ rɔ dee ŋuɔkɛ. Kɛ ɣän mi naan ta̱a̱ kä wee kun ɛ rɔ̱dɛ lɛ pɛr. Kɛ ruac nan ɛ cä gɔ̱r mi naan. Min dɔ̱ŋ ci nɛn kä ŋa̱t däŋdä. Ku la wee yɛn gar lɔ kä ruac. Amäni mi ji̱ ram mi te kä a i̱ ɣöö. Cuarɛ dhɔran däk. Ci ruac mi gɔaa. Mi te rɛy. Mi ji̱ ram mi te kä gar a i̱ ɣöö. Ci ɣän mi naan min ci ti diaal i̱ cäk liŋ. Pal ma cä jua̱th telephone. Kä cä ba̱ny message. Ko jɛ ram mi kɛɛl mi ci ram mi ɛ senior ɛ tämɛ kä yɛn gar lɔɔkä kä jäl kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛn. Ɛn jɛn dee na te buar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi na wee mi kun a rɔ̱diɛn kuɔ̱r ɛ wän ɛmɛ. Bi juɔr mi ca kulɛ wee ka̱n kɛ a jɛn ɛ ca la̱t ɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ. A jɛn go̱o̱r kɛ wee ba nyɔl ni wi̱i̱ yɛn. Kä wi̱i̱ yɛn mi cuŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛɛl kɛ jɛ mɛ. Mi kuɛl a go̱o̱r ɛn ɛŋu. Min jiääk ca kulɛ lɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ derɛ kɔn tuɔɔk ni kɛ wee wur di̱i̱t cual ɛ gat wec duël ɛ. I̱ ram mi derɛ kɔn tuɔɔk ni jɛ duɔ̱ɔ̱r ala jɛn. Wi̱i̱ yɛ derɛ buɔ̱m ni derɛ bi nyuɔ̱k kɛ gat wec duël. On from today. Cɛ rɛ mëë danɛ yɛ kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wur yɔ̱a̱r yio̱m ɛ ca. Kɛ yɛn gar a i̱ ɣöö. Ɛn ci ruac gar Kitgua̱a̱ŋ. Mi ɛ wä dɔl mi bäkä wi̱i̱ yuɛt cä jiɔ yuɛt ɛ mac. Kuɔn ɛmɛ nyieth. Mi ɛ wä dɔl mi bäkä wi̱i̱ yuɛt cä jiɔ yuɛt ɛ mac run. Kuɔ thilɛ ɛ dee kɛn ɛ ja̱ŋ. Ɛmɛ jɛn a gun ni wä bi nɛ wä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri puc ga̱a̱r. Kuɔ nuŋ na cɛ kuak puɔthɛ. Wur di̱t yɔl gat wec duël ɛ ji̱n kɛ diaal ɛ päl. Kɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee raan ciem ɛ wä tɛm bi lel yɛ. Ɣän cuŋä kɛl Riek Macar. Bä lɛ ni cuɔ̱ŋ kɛl gat wec duël walɛ. Ciɛ yɛ lɔɔkɔ kä US. Kua tuɔ̱ŋ ni ɣöö ko̱r ba yi̱n ni tämɛ. Mëë cä wä ruacɛ i̱ yiëë ni tha̱a̱ŋkun. Tha̱a̱ŋ ɣöö a tɛɛk kɛn but ci tha̱a̱ŋkun cikɛ ruac kɛ ci mëë caŋ ruac. A jɛn ɛ kua apology kuay lɛ bä lar ɣöö ɣän mi cäŋ cɛ ɛ bat i̱ Lɔw community kä US ɛ. Kari wuni guɛy ɛ ciaŋ ɛ gɔaa. Cä mi wee canɛ diaal a bapkɛ. Cuanɛ jɛ ko̱r ba yɛ te mi thiec jɛ wee dee muɔɔr luk ba yɛ jaani ni nɛ weri weri. Kä why? A weri ci mɔ pan ci mɔ yesterday wala whatever. Wuri ti ni cɔl kar wei duel a gaari. Cɛ tëëdɛ kɛɛliw cɛ thäp kɛ kui̱ Nuääri. Ci tëë cɔl ciek kɔn Lɔw. Dee raan ciek bi wee tɛmɛ bɛ lar kɛ kui̱dɛ. Bɛ lar ram mi tëë ni mɔ ram bi nhial wala ram mi ci te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n ɛ. Kiɛ ram bi ni. Kä wi̱i̱ yuɛt derɛ buɔ̱m derɛ yut tuɔɔk kɛ rɛy Lɔɔkä. Ala buɔ̱m derɛ wi̱i̱ yuɛt derɛ yut tuɔɔk kɛ rɛy Lɔɔkä. Ɛ derɛ wee mi tɛɛk ɛ buɔ̱m mi tëë Lɔw mi ca käm jɛ bɛ naŋ by force. Ɣän kuɛ la̱r jɛ wi̱i̱ yuɛt. Kɔn kun nɛ ŋa̱cni wen nɛ ji̱n. Ni wen kun cuɔ̱ŋni ji̱n kɛ wee. Cuŋ kɛɛl kɛ gat mɛ ca̱r kɛ wen nɛ. A lia̱a̱ Jinub ëëdan. Gula mi duŋ Jinub. A wee deri ya the first person. Bi dee riet ca lar kɛ kui̱ wur mi di̱t cɔal i̱ Gatduel. Ɔ kä kuɛ ŋa̱c ɣöö kɔn ɣä luni a jiɛn kɔɔr ni walɛ. Kuɛ ŋa̱c ɣöö from today. Anything bi nyɔl ni. Mi jɛn a nhɔk yɛn a yɛn jur la yɛn a go̱o̱r ɣöö i̱ bia Nuääri. Bi kɔɔr in kui̱ Nuääri kɛ ɣöö tɛ bi bi jiäk Nuääri. That time is no longer there. We are tired. Kɛ ɣöö kua jur ba kɛ support run. Ba mut in ba lo̱c kɔ. Ci Nuɔr cɛ South Sudan yɛ nööŋ raar ya̱a̱ kec. Ci ja̱ŋ rɔɔd ja̱ŋ ɣɔn in tämɛ cɛ la ni ɣöö i̱ bɛ Nuɔri i̱ bɛ kɛ luk. Kɛ wi̱i̱ mi ka̱m kɛ raar Nuɔri ya̱a̱ kec. Ba wee nuɔ̱ŋ kɛ ram mɔ kɛ kɔn luaac Nuɔri bi raan wee bɛ wi̱n bɛ bi ri̱n Nuɔri. Ciɛ nhɔk dak wei. A cɛ dee ya̱a̱ ni yɔ. Amäni cu ci ja̱ŋ rɔɔdɛ jiɛk. Ci naŋ Riek Machar kɛnɛ kua̱r Nuɔri diaal kä ti jɛn run kɛ Monday. Na ci wi̱i̱ yuɛr rɔɔdɛ bi ji̱ nyɔɔc ji̱ ɛ mi bi Nuɔri bi nyɔɔc kuuth raar. Bi dir ku la ŋu kɔn Nuɔri mi bakɔ lar, we are getting tired of jur. Kä wee ba mi ca wee kuaran kam buɔ̱m run bɛ mi de bɛ bi luɔc Nuɔri. Bi dir ku la ŋu in temɛ. Gaa Nuɔri diaal cuŋä kɛ ji̱ wi̱i̱ yɛt. I don't give a damn ni ŋu thok Nuɔri or not. Yaki ram di kɔn lar wee di la your first victim di la kar wee duel. Yɛn Nuɔri kɔ̱kiɛn biɛtɛ. A bak run rɛy Lɔɔkä. Ci nɛy ruac kɛ Lɔw already. A bak. A lɛlɛ ma lɛlɛ wi̱i̱ yɛn. Cakɔ support kä wee Riek Machar ŋot ɛ gat Nuɛrä. Ɛn gat luk ka̱n cä bi lar ɣöö cä bi support ikɛ ɣöö wuu bi ri biɛn bi lɛ cuɔ̱k kɛ no. Ŋot ɛ kua̱r Riek Machar kua̱r support. Kɛ gaŋ ni kɛ lia̱a̱dɛ. Kɛnɛ gat Nuɛrä kɔn innocent ni diaal kɔn. Tin ca jiɛn ɛ ja̱a̱ŋ ikɛ ɣöö kɛ Nuɛri. Bi lɛ cuɔ̱k kɛɛl kɛ kɛ. But wi̱i̱ yɛn ɛmɛ. Let's see. A bak run ɔ. And we are getting tired of jur guy. What is this? Ca South Sudan gärä mi wä jiɛn jiɛn ni Khartoum. Ni kɛ turbil wä bɛ kap bɛ gaa Nuɔri. Amäni mi cɔal mi cɔl mi la cɔl rɔɔdɛ. Mäni mi la cɔl rɔɔdɛ ŋa̱t in ma biöör. Ciɛ bɛ kap gaa Nuɔri ni. Ram ɛ ka̱n ji̱ jakä Jubɛ te mɛ wut Nuäärä. Lo̱ni ɣöö bä ciet ɛ bä la̱r ɛ walɛ. Mëë wec nööŋ bɛ kulɛ nööŋ ni gua̱a̱ te ka̱r thi̱n. Ja tëëkä. Cuɔ bä ka̱n ni ɛ kuäär wiɛ bä nän ga̱a̱c cuc thi̱n. Ram ɛ ka̱n Mabiör Gäraŋ. Ka tëëkä ti gaat Nuääri. Cakɛ dee wi̱c yɛn. Dee wee bɛ ti ciek ɛ nyin yani bɛ bi nyɔk nyɔk. I̱ yɔm mi ci Nuäärä wee enough is enough. Ba wee Nuäärä ram mi jiääk. Min ci Nuäärä kulɛ kä wi̱i̱ yɛn walɛ lɛ ŋu gaar wec Nuääri. Min canɛ lɛ lɛ ŋu. I̱ yɔm mi ci Nuäärä wee enough is enough. Ba wee Nuäärä ram mi jiääk. Ɛŋa mi ciɛ lar ɛn tämɛ kä gaat a ɣöö diaal. Tin cuŋ kɛɛl Riek Machar. Cɛ ram mi lo̱k wi̱i̱ yɛn. Amäni kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ji̱ tɔ̱ ji̱ a ɣöö. Ɣän ni nhɔk nɛy ɛ ɣöö wi̱i̱ yɛn mi lät ɛ gɔaa. Lakin kuɛl ɛ gɔaa ɣöö bɛ tokɛ. Ɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ tok rɛy Nuääri. Ɔ yellow. From today lɔ gaari. Wur di̱t cɔal ɛ gat duël lɔ. Bä lɛ ni lar kɛ lär ɛ lar jɛ kɛ wur di̱t cɔal Riek Machar. Cɛ bi päl. Ɛn ram mi bi Riek Machar ni bä gua̱a̱r ɛ go̱o̱r wun kɛ mi Kuoth i̱ tëk. Pär wee mi tɛɛr ram mi lar jɛ ɛn te bɛ wur di̱t cɔal ɛ gat wec duël lɔ. I̱ tɛm mi bɛ lɛl kɛ kui̱dɛ. I will say the same thing. That we getting tired of jur gari. Ba wee nuŋ ram mɔ. Bɛ bi go̱o̱ri power Nuääri. Kä wi̱i̱ yɛn kuɛ la power ni diɛn go̱o̱r mɔ. Mi̱eth kɛ yɛn gaat Nuääri ni tämɛ. Dee yuk go̱o̱r wen ɛnɛ kɛ riam la first victim dee la gat wec duel. Ala wen tämɛ jɛn nɔn min kula jiäk. Ba na woc in tämɛ kä wee kuna lɛ, wee kuna lɛ di̱el kɛ ja̱a̱ŋ wi̱i̱ yɛn ɛn bi na lɛ wä nyɔk dhiem jɔwä ni ɛn jɛn in tämɛ ca dee cu lar wä len kɛ ja̱a̱ŋ ga̱a̱n. Mi wee mi len in nɛmɛ ca bi cu lar wä gulɛ tekɛ connection kɛ ja̱a̱ŋ. Ci yellow. Kɔn ɛ nhɔk wä kɔn ba kɔn la kä situation ɛmɛ. Ɛ wur cɔal wi̱i̱ yɛn. Kɔn ɛmɛ bɛ buar buar Nuääri diaal run. Kɔn canɛ buar already. Mi kuan lɛ nyɔk go̱o̱r ɛŋu. Ci yellow luk ba yɛn tämɛ a jiɛn. A jiɛn kä pier in tämɛ a lo̱c ɛ laŋkiɛn. Tämɛ ca wɛr wɛr moc ka̱a̱cni i̱ tɛnɛ tɛnɛ gat wec dun mɛ nyuur ɛn gua̱a̱mɔ. Mi ram mi go̱o̱r wä jia̱a̱ni. Ci kenɛ wä. Ku la wä wec lɔɔkä mi nään. Ciɛ bi dee wi̱i̱ yɛn. Ciɛ bi tuɔɔk. Thor wä kan jɛ kan dee ja̱ŋ. Kä jɛn kɛɛliw mäni wec Nuääri. Mi ci warɛgak däm nan cɔ gɔ̱r mi ci nɛn. A walɛ. Dun a kɛ ja̱ŋ yɛ wä thi̱n. Kuɔ̱ŋ inɛ yɛ wä Riek Machar mɛ naŋ jɛ kä kɔɔt run ɔ. Naŋ jɛ kä kɔɔt kɛ wä Nuäär kɛ duŋ 1991. With the connection kɛ Gaacut kɛ lia̱a̱ Gaacut. Kɔn a kɛ luni ŋäcnɛ ti diaal ti. A ɣöö mëë tuɔɔk 1991 ɛ lia̱a̱ Gaacut. Ma bi Riek Machar la kä thiec jɛn ɛ walɛ ɛ lia̱a̱ Gaacut. Kɔn a kɛ luni nɛ dee pa̱r wi̱i̱. Ku la wä ka̱n la kɛ Ja̱ŋ cɛ wä thi̱n already. But min ci nɛy bi allow. A ɣöö bi juɔ̱r bɛ lɛni ben bɛ rɔ bɛ la kap ni naath kuɛ na la nyɔɔt dääni. We are getting tired of jur gari. Ci yɛn gari kɔt ti kɔn te kä IO. Wi̱i̱ yɛ cɔal jɛ ɛn tämɛ. Kɔrɛ na muc buar. Ciɛ mi ji̱ ram mi ji̱ luaak mi ŋi̱i̱c telephone pal ma̱a̱c jɔ̱ɔ̱n yɛ telephone ɛn tämɛ. Kuɛ jɛ ram te kɛl ɛn wi̱i̱ yɛn. Wur mi cɔal ni gua̱a̱c yɛ a lo̱c ɛ laŋkiɛn. Ɛŋu go̱rɛ wä bia na muc buar kɛ yɛ mɔ? Ɛŋu? Kɔn diaal lar kɔn ɛ wur di̱t cɔal Riek Machar. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö mɛ jiaŋ kɛ jɛ mɔ, jiaŋ kɛ jɛ kɛ ciö Nuäärä. Mɛ ram mi ci te kä IO kɔn ɔ kɛ luŋni lar ni ɛ ɣöö bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Amäni wa ca lɛ li ja̱a̱ŋ thi̱n. Ku ɣöö Riek Machar mi ken Nuääri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ duŋ Ga̱a̱c Tut dɔ̱ŋ cɛ dee te gua̱a̱th ɛ thi̱n tämɛ. Kenɛ pa̱t wee ŋäcnɛ ɣöö Kuɔl Manyaŋ ŋäc jɛ ŋäc min lätdɛ. That's why bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Riek Machar. Ku Riek Machar ɛ ɣöö kui̱ni lat kui̱ni ɣöö ram mi thil advisor kui̱ni ŋu. But cakɔ bi pa̱t wee ɛ ɣöö mëë no̱o̱ŋ 1991, part of it ɛ lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut. Kɛn nä Ga̱a̱c Jaak. Ci nɛy bi pa̱t wee. Ku la wee jurkun ti lueekɛ. Jurkun ti lueekɛ. Mi ji̱ ram ŋäc telephone pal ma̱a̱c gua̱a̱th te wur cɔal i̱ wi̱c wiɛl thi̱n ɔ. Wee rɛ bɛ gua̱a̱th te thi̱n ɔ jiɔk jɛ wur mi cɔal i̱ luk ba yɛ a loc kä Laŋkiɛn right now. Mi ji̱ luaak mi kui̱ bi lɛ rɔɔdɛ yɔn yɔ kä after this. A ti ɣɔr na moc buar ɣaar. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ.